Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Menyu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, ene añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sá raikké buli. Yar baade Menyu TV News hoódde uggwá Borma zobanor channel, ibáttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottú gom zin hoóde headline maze lekí de, Gambiyaye Rohingyar genocide or mamala yiánore usong goríyore ICJ maze salai loi zedde yián zodi zitile, Rohingya ókkol itminanor sáñte, aramor sáñte tarár zagar maze tará zaigói faribó. En hoiyóre dui nomboror Nainjai Winji zenno asé Bangladecor, íbaye hoiyé en hoódde. Nicottú lekédde, Nainjai Winji, dui nomboror Winji eriya, eçé namó lekíye bicí beháñs, bura mikká nam añí kiyá no zair. Te íbaye, íba loiyadde Bangladecor maze zonna Gambiyar ambassador asé, zibár nam Mastor Mustafa Jawara hoódde, íbar loi soledde Ogostor 18 tarikor din dehá goijjé, en hoódde. Toi dehá goijjé de héçe de asé, foila cúrur maze Bangladecor dui nomboror Winji íbaye cúkuriya adai goijjé, Rohingyar mamala yiánore de asé usong goríyore ICJ maze salai loi zedde yiánot bicí cúkuriya adai goijjé, en hoiyóre lekí. Yar baade hoódde, mamala yián zodi ziti faille, Rohingyar mosola yián eriya, Rohingyar mamala yián ziyán ICJ maze soler, yián zodi ziti faille, Rohingya ókkol tarár zagar maze tará aramor sáñte, itminanor sáñte zaibolla buli ekkán athó akó óibo, ekkán modot óibo, bol óibo. Banglar maze hoito gele suzug subida óibo, en hoiyóre hoiyé en hoódde. Te nicottú aró lamba lekí, añí dui lamba no zair, mor bái, ene dini decor maze tará ziín tadalukat, cócor dóri wagaira, baade al cacor mutallek, cac wagaira, iínor mutallek, dini decor torokkir mutallek ó tará eçé hotábattá hoiyé, asé, eçé main hotá óilde e Rohingyar mosola yián. Zonne bái ende buzó, mane baiththá gorí ar bára hoóir, Bangladecor dui nombor Nainjai Winji zenno asé, uottú fothó dehódde hín eriya. Íbaye Gambiyar zenno Bangladecor maze ambassador asé, Mistar Mustafa Jawara hoódde, íbar loi e soledde Ogostor giyói de 18 tarikor din dehá goijjé. Toi dehá goijjé de eçé, Bangladecor dui nombor Winji asé de, híbaye de asé, foila cúrur maze Rohingyar mosola yián ICJ maze salai loi zedde yián olla buli bicí cúkuriya adai goijjé íbare. Yar baade aró hoódde hondilla, yián zodi mamala yián zodi ICJ ttú ziti gile, zitile, Rohingya ókkol Rohingyar zagar maze itminanor sáñte, itminanor sáñte ítara kúci kúci zaigói faribálla ekkán mani rasta óibo, en hoódde. Hotá buzó né? Baki ítara dini decor maze ziín tadalukat ókkol gorá fore, agreement ókkol gorá fore, híin goijjé de eriya. Toi añí hámica hoói de mor bái, en Rohingya koumore, añára Rohingya koumore military hókumot óite, Mog óite, Buddhist ókkole mili zuliyóre genocide goijjé. Yiánor mamala Rohingya koume duniyar doñr doñr court, ziínor maze duniyar asé genocide or mamala gorédde court, United Nation, ICC, ICJ, Argentina court, héçe héçe insaf di. Duniyar maze yíattún aró doñr court ar nái, zeçé genocide or mamala goré, héçe Rohingya koum insaf di. Tóile Rohingya koum ziín refugee ókkol óiye, genocide goijjé de, mani zala, mani zulum bordac gorí no fare, ziín Bangladecot óre óre mani refugee óiye, ítara wafes zaibolla buli insaf di dewa, insafor faisalalla buliyóre sóngori táa foribo bái. Insafor faisala zendilla ó, yíanor entezar gorá foribo Rohingya koumottú. Eçé baade Bangladece hoibo, Rohingya inore de asé añí di felaiyum. Kiyólla taráttu añára Rohingya ókkol de asé hórkot beci bura bura hórkot ókkol gorér, tolla buli taráttu bordac no óiyer. Añára zene fare ene di felaiyum, ítara hoibo, goribo. Onti Malaysia ye hoibo, kiyólla nizor koumor hálot só age. Ziyót roiye híyanor maze bodnam. Duniyar oboido ham bekkún gore. Toi ítarattú bordac no óiye, ítara di fela fore. Añára ene ar ki rakíbolla ar no sai. Koum inor zoriya añára decóttu fara zagói. Te híin kiyólla añárar koumor golot hórkotor zoriya. Tóile ítara hámaha hoibo. Onti Malaysia ye hoibo, Borma di felaiyum, añí dun Rohingya di felaiyum. Enti Bangladece hoibo, añí di felaiyum, enti Cinare fari, zare fari, military fari di felaiyum. Dehódde no ni, list ókkol diye. Háleke ítara ziín afosor maze Rohingyare repatriation goráibo, yíanor honó guarantee no táibo. Tará guarantee dileyó, buijjó né, wazahat goilleyó, gedi gobe táileyó, ín military hókumote óiye de íba ferot bas. Íte no manibo, íte óiye de goddar. Buijjó né, manibo hoi nibo, yar age duibar duibar nil, deikkó onora. Rohingyare Rohingya hoi mani nil de, yíanor sobut eçé aijjó asé. Tar baade yó, ódo de ín ho bosór óile moton ín fundor tole di fele. Bangali hoi zulum gore. Tuáñra sur guri goille de hoi zulum gore. Tóile yá yó, Bangladece dók, Malaysiaye dók, kiyólla ítara dito hoódde mozza na mozin, añárar koume ziyót táki, ze decór maze roiyé, hé decór ain kanun no mani. Duniyar golot ham bekkún gorí. Tóile ítarattú oboddac ói giyé goi. Hín óilde democracy dec. Publice abas tulile hín hókumotottú fúna fore. No fúnile ítarar moto búr óibo de, yó taré búr no dibo. Beci dhoóñr mosola. Tar kurusi zaiboi. Étolla bóli ítattú ki gorá forer? Rohingya koum inore zene fane hoóñtte ICC, ICJ r mamala fore, in hoóñtte entezar gorí. Eddur moi di félai. En hoiyóre di félaite hoódde mozza na mozin, buijjó né? Tóile añára Rohingya koum zodi zendilla moi táki, e decór ain kanun mani, refugee tá din endilla gorí añára zodi tákitam, nizor ókatore fora no félaitam, ítara yó tong no goittó. Buijjó né? Te ehón main hotá óilde mor báiyain, tará hoibó, dito saibó, lekin ín kes óibo. Ínor honó gedi gawe hín de asé, no manibo, kiyólla uite zalem, military hókumot. Mog ar zalem, buzón né? Te dhañttu Arkanore Moge kobza goijjé, military hókumote Rohingyare nibolla hoileyó, ín rakíbo hoçé, dibo hoçé. Kintu kó fol óiye no hoibo, tará zaga maze tará di faribo hoódde yián. Zaga ín zeçé dibo, Rohingya zaga ín Moge kobza gorí félaiye. Mog bagile maramari soler. Fottí din military awa hamala gorer. Ekkán cóor uddá aijjó kobza gorí félaiye de nai, Mog bagittí. Hín Rohingya ókkol zere Malaysiattú, Bangladecottu hín nize rakíbo hoçé. Naypyitaw maze nize buzé na, Naypyitaw maze eçé rakíbo hoçé eçé. Naypyitaw eçé yar, giya ókkole Buddhist ókkole guzorer. Rohingya hoiyóre añárar decót maze nai, tuáñra amottú Rohingya anor kiyólla. Yían langire fottí din abas tulé de dekó. Buzón né? Te lamba mosola hín. Te hín de asé íte e hoddinolla manibo né, ítar moksod fura goille moto óde age zai zulum goribo. Yíanor honó ekkán guarantee no táibo. Étolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, mor báiyain, mor maa boin, baf báiyain ókkol, añára Rohingya koumore genocide goijjé military hókumote, añára insáf di duniyar dhoóñr dhoóñr court ot, insáfor faisala hondilla yían intezam ói táa foribó. Eçé hoódde no né? Insáf yíanor maze zodi Rohingya ziti faille, incállah, biiznillah, cóte cót Rohingya zitibo de yían. Eddúror maze ICJ r maze ki fúnai dibo de faisala yían tará fas gorí félaiye. Añár zana mozin. Fas goijjé bos fúnai diba ki asé de. Beci to beci 2 mac, 2.5 macor bútore ICJ ttu fúnai dibo. Faisala ki goijjé de yían. Incállah, biiznillah, Rohingyare genocide goijjé, en hoi fúnai dibo de. Zodi en hoile bana sirif genocide goijjé de hók yían no. Rohingyar zedukkún hók ókkol asé, hók ókkol asé, hín bekkún asé eçé. Buijjó né? Tóile héttu zodi faisala gorí óre, hé, duniyar dhoóñr dhoóñr court ot zodi faisala gorí, military hókumotor zodi dedde óile, hé, yían Rohingyalla buli beci dhoóñr niyamot. Buijjó né? Ar military hókumot zodi híinore ar bar loi zaiyóre Rohingyare zodi yar age goijjé zulum goredde óile, zimmadar hon no óibo, duniyar dhoóñr dhoóñr court asé de no óibo. Tóile ítarattú ítarare ki gorá foredde yían, ítara goríbo de. Rohingyattú héddur takot nái, zalemore fiçai dibolla, ar dec ziíne dibolla hoór, ítarattú yó takot nái. Tuáñra Rohingyare gedi gaw goríyore, military hókumotore dibari. Age zeér zulum goille, ítara ki goríbo? Ítara ki gorí faribó, ítara ki gorí faribó, óde ziníc yían ítarar bosór maze nái uddúa. Kissú gorí no faribó, óde insáf dibo de óde. ICC, ICJ r maze. Añára diílam otó zulum gorer, ki goittám añára? Ín honó Bangladece gorí no faribó, action loi no faribó, Malaysia action loi no faribó. Di faribó Rohingyare bola zori. Lekin óre zai zulum goille híinor mosul ítara loi no faribó honódin. Hétolla hoóidde ICC, ICJ, United Nation insáf dine Rohingya. Héttu faisala gorí zodi Rohingyare insáf dóile, Min Aung Hlaing e no mane dóile, ki gorá foribó de ítarattú power yían asé. Ítarattú takot asé. Fiça goille fiçi, fiçi, hotá mana faille manai, híin tarár zimmadari óibo. Ítarar zimmadari óibo, Rohingyattú ar mata no foribó. Buijjó né? Te hétolla hoóidde Rohingya koum, military hókumote Rohingya koumore genocide goijjé de yíanor insáf de tuáñra duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze di, duniyar dhoóñr dhoóñr court e faisala ki gore, yíanor entezar maze táka foribó. Tákar bútore dui dhoilla asé. Ziyót táki híyan maze háiyore sóne yían hana gorí didde yá, endilla no ówa foribó. Zenor maze táki hé decór ain kanunore mani, refugee hoódde añára mozlum né, mozlum hondilla gorí táka fore de, táke de, añárattú torika íba loi táka foribó. E decór maze añára girós kuwalale honikka diyé no faribó. Tuáñr góror maze zodi baáttu manúic uggúa zai góror girós kuwalale tuñí maniba né? Honódin no maniba. Étolla hoóidde, zenor maze táki hé decór ain kanun mani, zeto bosór táka fore, Táki insáf diyé dé, insáfor fáisala zendilla ó, yíanor entezar táa foribó añáráttu. Baade insáfkar ókkole duniyai dhoóñr dhoóñr kurt kacáriye insáf goríyore tará ziín militari hókumotoré geddi gabu gorí dibó, yían hagos fottor sáte óibo, yían no manilé ítarattú ki gorá foribó de yían tarár zimmadari óibo. Mara foillé ítara maribó, mana foillé ítara manaibó. Buzón né? Yían ar Rohingyattu kissú gorá no foribó. Étolla hoóidde, insáf diyó, insáfor fáisala ki ó, eçé hoiyé diya, endilla, yíanor entezar goró bazi ókkol, buijjó né? Eçé mazé bout dhoilla óibo. Híin garanti no táibo honókkan. Buijjó né? Híin age zaiyóre, mani, no maniyó fare, íte yar age no mane. Min Aung Hlaing óilde goddar. Kúla tamagar fáisala no mane íte. Te dhoóñr goddar. Goddar har bole goré de híin zanor. Buzón né? Te étolla hoóidde Rohingya koum insáf diyó, jenosaid goijjé Rohingya koumoré militari hókumote, insáfor fáisala zendilla ó, yíanor entezar goró bazi ókkol, incállah, biiznillah, Allar hañsé dua goró. Mozlum ókkolor dua Allaye fotafot kobul goré hoór. Rohingyare jenosaid goijjé de yían to kiliyar. Jenosaid goijjé hoiyóre ICC, ICJ ttu fáisala de fán, kena dua goró Allar hañsé bazi ókkol. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.